От всей души поздравляет дорогого, любимого мужа Николая Гавриловича с юбилейным днем рождения, с 80-летием Мотя. Желаю крепкого здоровья и долгой-долгой жизни. Я и мои дети и внуки очень благодарны за то, что ты есть, за твою поддержку во всем. Ты прошел долгий, порою нелегкий, но всегда честный и достойный жизненный путь. Ты очень мудрый и добрый человек. Всегда с радостью вспоминаю наши прожитые вместе годы любви и взаимопонимания. Твои года, твое богатство, дорогой Николай. Крепко обнимаю, целую. Твоя Мотя. Николая Гавриловича Хабарова поздравляют от всей души с юбилеем. Любимый папа, тебе сегодня 80 лет. Солидная, торжественная дата. Но ты в душе совсем еще не дед, а юный парень с массою азарта. Здоровья пожелаем, как гранит, и бодрого, веселого настроя. Пусть ни душа, ни тело не болит, и счастье всюду ходит за тобою. С поздравлениями дети, невестки, внуки и правнуки. Дарын, дарда кылту
күн күбей иелерин, эбелерин, қос эбелерин, үйеге білулығын тобыен әйлеген бочотта ұлықтоғы ұлыс культуратын бочотта бетерені, Анисия Капитоновна Данскаяны, ағуғын сан толбуты білуінен сақалы айқаллылар ұран қайдур ұйдулар. Үтчатын сылас тапталын, сиендерін миннегес мешәддерін сүреққар бұргар сөңірден, санаң сандардын үйен ұғатын, кіржі күтті спатын, ғыры аллас патын, чугас жоның сылас тапталынан кынаттанан, мәлже үйері көте сырыт, бағыба бастыңын мақтал маңытын аныбыдден, мақталы тапталы күтті, истің тылларын әтәлілер, тобыяттан, үйе бүліттен, мирнәйттен, оғылыро, сиендері, бары чугас аймақтары. Сылас сыжайын, иңерім мит боламыт, иен куаян нәрдәқ бит. Мақталы болын кинияқы, мапманы кан киеқы, мұңқалы мұңкүк дебекке, маны лақтыр ияқы. Мандардара буаламыт, миңе үйе туаямыт, мүхтірәқтән істәқ бит. Мақталы болын кинияқы, мапманы кан кияқы, мұңқалы мұңкүк дебекке, маны лақтыр ияқы. Мелджи кыра жонорго, мен негестей кейдин, мұнян әме ұрдаға. Мақталы болын кинияқы, мапманы кан кияқы, мұңқалы мұңкүк дебекке, маны лақтыр ияқы. Киен үйердіғ кенені, таптал күттақ кейіне. Мақталы болын кенеғі, мапманы кан кейіғі, мұңқалы мұңкүк дебекке, маны лақтыр ияғы. Мапманы кан кияқы,
ханы лахтыр иеге. Улаханнык обастыр обайдарын Сунтардагы технический колледжка үрсалларга тахарылахтыр үлелер Сахар Республикатин үйрәгәретин туйгуна, Сахар Республикатин президентин гранын кахайына, Российская Федерация орто профессиональный үйрәгтәгенин бачоттағы үлехите, Сахар Республикатин гостехнадзорын бейхен сыллах үбілөйдәг мәтәлләг Май Никифорович Афанасьевы 6-15 үбілөйдәг сағынан үйрен туран әғарделелер сүрәгі манетар сылағынан ұғыттур Илахталары тердәлләр. Багарабыт чагин чабдык дробияне. Күн сиригер бар бары үтүүнү, керене, аймак биле жонун алгыстарынан арчыланан угун жоллог олоктон. Эдерди эрчимнек мелжи үйөрө көтө сырыттен үтүүнү түстүүлөр. Мына каңаластан сунтардан жакускайтан усалдантан аймактара. Алас, сикер, сугуна, ари.
күн күбей иелерин, эйгастай бәләр әбәләрин, бұлың ұлуғын тексей бәуелегер оларыр. Олығын барытын анаан тұран, бұлың ұлуғын найбын хилегер өтелек оғы етәтчетінен үлелебет Ирина Егоровна Владимированы. Күн сірін көр бүткәрі бәле күнінен, 6-15 сағын тол бұт үбілуінен, сүйіқта бәлірі сүгіруен, қолжықта бәлірі қонкуян тұран әғірделелер, онна маңын кәтелер. Бағарабыт әйеқа тапталлақ кейбітігер. Бұ ұрты дойдуға тоқ бар бағарар өте санаң толарғар. Онна сақабыт сірін өтік борын сөбілен үйінер. Ар қатын күрдің бөғатаға селестеғ. Томарон тұмныларға тұғыттыбат қытанақ ұмнастақ. Қанның да жыбарға қағынна қағдарайбат. Қойу да қойу көх лабаларыдағ. Дөн сәрге өтікті болынылан ұғын да ұғын үйелек олығы олырғыр. Сайынны сылас күн тігарын күрдік олығын солы мәйдері мұхолдар көрсібетін. Түйіңі чағылқай солыстар тұрымны омайаларын күрдік, ән аттығар күрік, аймақ білі жануң, доғыттырың тоғырыстыңнар ден. Күтім сүрін істен ейетінен алғыспытын аныбеттелер, тек сейттен таймылырдан оғылары сиеннәрі онна тапталлақ кергені. Керечем бұл сібекі, кереті мені екен, Әйіғас мечәрін бәліқтіе. Сандарар бұл сағарға, тігарын меха санықтан, Әлеккей кола дорыя. Құрық үрідіктік мақтаныл.
Тапталлах күн көбей иелерігер, айыға сәбелерігер, Раиса Савишна Гуриноваға үті маңы күнінен іс сүрептен тақсар сақалы сайғас тылынан ұру юлуутын айқала аттағын әғірде келгетін анылыр. Эн сылас тыңар бігенен күн бүгін бейгі жоллоқ бұд. Сүрағын сылағын білейін сүметін, бейхі бербетінген мақтана бұд. Чеген чәбдік бұл, бастың санаң барғыра, сұрғылақ санаң салалла, кере санаң кескілене, ұра санаң туолы тұруқтың ден. Үтіні түстілер, таптыр кергені Руслан, оғылыры Наташы, онны Гриша, кейті Оля, онны Сені, Олеся. Кергенин, Иелерин, Эбетин, Айталина Николаевна Северьянованы, Крылованы, Рюгойдех Бүлюйнен итийтик истинник эгарделилер, алгыстылларын кинеха аныллар.
Жокускайдағы пед институту сетегейләқтік бітіренген, ұчуталлар династияларын салқаңын, татылуғын қара алдан нәхілеген үгіз көлінетін сырдыққа кәрәған сірдәңен, өретін итін келбіт тұғынан да сыналамат өтеуләқін. Оно Сахар Республикатын өрәғірейтін тұйғына ден жоғыннақ сыны был, министерстібен бачотта грамотата, методическай сүбе салаятчыта боларын, нехелек олуз общественной олығыр мұңыту сыны былларынан білетенірі тоғылыр. Эн олығың селегелі сайында топса ұйғылана, сетегенен селелене, жолынан толы тұрдынден алғы біттен кереманы кехелергер әтеллер түріп біттіре, бірге түрі біттіре, кергене оғылары сиене аймақтара. Oh!
би таптал ухтаги бенге илларан ахтил гадя мен жүрәктәр